Kevangji ingdeng 31 ketalon ahut adim along ingthirjir asai along kacherapdunji aphan pura pini United Students Union of Karbi Anglong ahin pen keter ahormu kethapji aphan pura dustbin keron asai dengpon. Sonsi pini Phre niphai 17 arni non kevangji Phre 21 pen 24 arni an prekjam adim along havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponpo. Sonsi KCS Den Arong Zonal Committee penta Den Arong along ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponpo. Bangso Rong Aje sek ingthirjir pen kedo thekji aphan matha ponsi USUKA Dengaon Regional Committee pen KCS Den Arong Zonal Committee lapen Tirikam Amei arideng dustbin kerap pajir pon. KCS Den Arong Zonal Committee amephu Sarthe Terang pen USUKA asong aphan kachoro padosi Karbi akhei ajutang jubat kepareng lapen kepachan ponji along sai keklem kedam pon rappetji aphan choningri pon. Pini laso asai along USUKA Tiripi Amei amephu Bibison Teron, kongchunbang Jintu Hazarika, USUKA Dengaon Regional Committee amephu Sarlong Hanse, chunbang Songsar Terang pen chenglok ongdung USUKA asongja atum chetongdun. Non kevangji ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kepachun ponji aphan hirjume pajir ponsi Rong Aje along kachepatedunji aterang mate unit do-an aphanta hirjume pajir ponlo pusi USUKA Tiripi Amei amephu Bibison Teron pen ningje pon. অহা অক্টোবৰ 21 আৰু 24 তাৰিখে সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত মণ্ডলিক কাৰ্বি ঝুম উৎসৱ অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। কাৰ্বি সংস্কৃতি সমাজ বা কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি দেনগাঁও মণ্ডলিক কমিটিৰ উদ্যোগত দেনগাঁৱত অহা অক্টোবৰ 21 আৰু 24 তাৰিখে দেনগাঁও মণ্ডলিক কাৰ্বি ঝুম উৎসৱ অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব। আৰু উৎসৱৰ প্ৰতি যিটো স্বচ্ছতা আৰু পৰিচ্ছন্নতাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি আমাৰ সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা দেনগাঁও আঞ্চলিক সমিতিৰ তৰফৰ পৰা আমি বাস্কেট বা ডাষ্টবিন প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু এই শুভক্ষণত আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এইটো মণ্ডলিক যুৱ কাৰ্বি মহোৎসৱ যাতে সফলমণ্ডিত কৰি তোলে তাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি আমি শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু মহোৎসৱত অংশগ্ৰহণ কৰিবলগীয়া বা ইয়াত প্ৰতিযোগিতা অংশগ্ৰহণ কৰিবলগীয়া সকলো কলা কুশলী বা শিল্পীসকলকো আমি আমাৰ তৰফৰ পৰা আমি শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.